Je suis Noferima, la sœur de Ladji, l'amie de Ami, la fille chérie de Mamissi, celle qui avec délicatesse et tact donne de la couleur aux mots. Je suis celle pour qui la parole est précieuse et que la maîtriser fait de nous un précieux. Celle pour qui la parole n'est pas qu'un simple verbe, mais un ami, un amant, un chemin, une chanson, une main qui apaise le cœur à chaque mot qu'elle crache. Et je saisis cette occasion pour vous parler d'un mal qui ronge notre planète, le changement climatique. Oui, changement climatique. Avez-vous déjà pesé ces mots? Eh bien, moi je l'ai fait. Ça donne 8 milliards d'habitants dans la gueule du loup, un ciel vénère, cracheur d'éclairs, le fil de vos vies en feu. Imaginez un peu, la vie vous paraîtra plus douloureuse que la mort. Vos faces pâliront sous le poids de vos cordes vocales qui ne jouissent plus d'eau par mille. Les loups jailliront de la bergerie, traquer vos fesses plus de quête que vos jambes sur vos têtes, attraper la bête. Non, on a pourri les os de la dame, piétiné sa nature. Maintenant elle s'arme de flammes pour venger sa verdure. D'un commun accord, on a pissé sur le climat et on s'étonne que le temps pète. Tenez-vous bien, les vents en furie, les déserts de pluie ne sont que les mimiques de sa colère. Il ne s'agit pas que des ours polaires. Elle a bien plus d'un tour dans son sac. Je me demande, il vole quand? Nos fumées pâlissent l'arc-en-ciel. Il n'y a qu'à soulever la tête. Le ciel n'est plus qu'un hôpital dont les astres sont malades. Les oiseaux volent aux aguets, de peur de se prendre un uppercut de fumée. Toutes nos rivières sont coulées en béton. Et c'est ça qu'on appelle modernisation. Chacun à son niveau achète sa part d'ignorance et on se prend la face dans l'indifférence. On se dit ça ira. Eh bien ça ira. C'est notre espèce qui ira vers la mort, car même l'eau n'est pas épargnée. Elle pourtant si sacrée, vénérée par nos gorges assoiffées, un but de nos envies pourries, on la profane à coups de déchets plastiques. Si la planète bleue déteint, c'est parce que la terre perd peu à peu sa source de vie. Les hommes cherchent la vie éternelle, mais n'hésitent pas à polluer l'eau de là. Si seulement on pouvait éteindre nos stupides envies de conquérants et allumer nos corps errants, entrer en cohérence, peut-être qu'on entendrait ces cris. Le panier de la ménagère n'attrape plus que des poissons pourris. Toutes les carpes ont filé. Les écrans nous ouvrent les yeux sur la bouche qui peut nous avaler. Mais non, c'est d'autres chats qu'on préfère fouetter. Pendant ce temps en Somalie, la misère gagne du terrain. Le désert n'est plus qu'un monstre froid qui n'a yeux que pour la chair humaine. Des enfants à peine nés sont avortés par la soif là-bas. Aïcha ne demande qu'une goutte d'eau pour ressusciter ses bébés. Ici, on nage dans le bonheur, donc on oublie. On oublie que le dérèglement climatique, ce n'est pas qu'une avant-première de l'apocalypse. C'est 8 milliards d'habitants dans la gueule du loup. J'ignore si l'humanité a encore des oreilles, mais elle devrait se ressaisir et saisir le taureau par les cornes, car le désert avance. Et ce n'est pas en semant des larmes qu'on récolte la pluie. Le désert avance. Que celui qui a des yeux entende ses pas.